Kulumakli siya lesil litakwa Jesucristo, hoy si baom San Mateo. Rabiam resil na kityemang, tara lakwas agwitzin, utshik takpi lishik na ilokagwe. Outlain nintiere, chirakeb lishik na ke ilok ere, utchistihok tirshep, linike raptasin ere. Rinakla ishak relash kahole chushil tukwa, linashk echak lisake, sashbene, linkausep, hokwili usep chor. Utnashk echak lihap sashbene, litikep, hokwili linkatikep chor. Kuyotla esh nikiraib, kahkwili nikiraw kere, karule kahkamunkil tekul. Mainka tabi hokan ahkwini kishbanu eblach titzolto. Utkwini kikesh sailalep chol kahkwili eras eritzin, kaput chikru nikebanu. Mainka tabi hokan ahkwini kishbanu ebli makaish babal. Tsakalakbi ere eru, holecho shail yukwa, tsakal reru. Ratin likakwa, Insano kapakwa, Yesus.